Thessalon kuat hnihnak dal hnih caang hnih ah khan Khrih ni cu a phan diam cang tiah a timi hna nih foi tuk in nan lungthin an cawlcanghter hna i nan lungre a theih hnga lo kan in nawl hna tiah a ti. Khrih ni cu a phan diam cang tiah cawnpiaktu hna hi zei khi dah an aupimi si? Jesuh a ra cang ti ma si maw? Khrih dantat ni a phan cang ti phun ma si hnga maw? Zei hi dah hi hna cawnpiaktu hna nih hin an rak chimmi si hnga? U Thawng zong nih vun be te lai i atu i a vun halmi kha Thessalon a voi hnihnak cakuat si i a voi hnihnak cakuat le a voi khatnak cakuat hi caan tlawm te lawng nih a dan. Paul nih a voi khatnak ca kuat dih le cangka te hin a voi hnihnak kha a kuat colh. I a voi khatnak na rel si ahcun Paul nih a biapi bik i a langhtermi cu Jesuh a rung ṭum ṭhan lai i mithiang mi vialte kha lak kan si lai. Kan i zumtu cu a rat te tik i a biaceihnak a thinhun ing ding ah thimmi kan si lo. Kannih cu amah he lunglawm tein um ding kan si. Khuadawm tiang a ra lai i a nung rihmi kha a thi khomi pum, thi kho lomi pum ah kan i thleng lai. Thlan in mi vialte kha an tho lai, khuadawm in amah sinah zungzal kan um lai ti kha dal khatnak ah chim, kuat khatnak ah chim. Makha tlawmpal ah khan atu i Jesuh cu ra diam cang, a zei cu dah nan hngah ti idea cu dal khat kuat khatnak i Paul nih rak chimmi mithiang lawr Jesuh rung ṭum lai ti khan rak hngak i cawnpiaktu hmaan lo nih khan a zei cu he ma cu Jesuh cu a ra ṭhan lai ti cu nan hngah, a ra diam cang an kha, a ra diam cang an kha, zeidah Jesuh cu a rung ṭum ṭhan ti lai lak cu nan bialo le bialo hi ruat hlah nu ti nihin zong ah a um ko cu. U Thawng, U Thawng nih chim thiam te lai zo lo, U Thawng, U Thawng nih vun khen te lai. Nihin zong ah Jesuh ra ṭhan lai ti ahohmanh nih khi minung tampi nih an zumh lio caan ah minung tampi nih cun a domi tampi an um. Nihin ah hin zumtu nih kan i ruahchanmi cu Thessalon nih an i ruahchan bantuk khan nihin ah kan i ruahchan ve. Zeitik ah dah Jesuh rung ṭum lai le a kan lawr lai ti kha nihin ah hin kan i ruahchan ve mi si. Sinain nihin i kan i ruahchan cu tluk i thiang lawr kan i ruahchan lio caan ah cun minung tampi nih Nero chan ah pei Jesuh rat cang kha, Nero chan ah pei oh, sorry, hremnak a rak phak cang kha, Jesuh ra ṭhan ti lai lo tiah phunphun i an ti mi he hin ai khat ti kha van langhter ka duhmi si. I an rak hngahmi cu Jesuh a rung ṭum lai i a kan lawr lai, a kan lak lai an ti i kha ruahchannak he kaa hlangmi hna kha Jesuh a ra diam cang, Jesuh a ra diam cang, zei cu he a rat ṭhan ti hnga tiah a rak titu pawl kha Paul nih a kilvennak ca ca a ṭialmi a si ti kha van langhter ka duhmi si. A biapi ngaingai i atu lio, atu kan chan lio te zong ah hin Lairam ah pakhat pa nih a cawnpiak hna i amah cu cak degree sang ngaingai a hmumi si. Nanmah khua hi tahchunhnak ah kan hnulei ah ca kan kuat hna i ka ra lai tiah kan ti hna i atu ka ra cang i lai timi ka cu a dih cang cu, ka ra cang cu. Sinain lai te kha lai in a um zungzal ko caah khan Bible ah ai remh lo caah khan lai kha a umnak a si. Jesuh cu Pentecost ni ah ra cang. Cucaah cun zeitik hmanh ah a ra te lo, nan thih hi kan thih hi a donghnak si ko tiah a dam rih ko mah cu. Atu zong hi a theih ve si cun ma cu a thin zong ko hung hnga maw ka thei lo i cu cawnpiaknak cu hmun tam nawn cucu a um ko. Cun a cauk bak in a ṭialtu hi minung pathum an si. An ṭial bak ko. Pakhat pa hoi hna nih cun Jesuh cu a ra, Falam pa nih an ti, a rat citcet cu Lai meithal in ka kap ding a ti an ti. Cucu Bawi Jesuh cu a ra hrimhrim lai lo. Pakhat pa nih cun a luchiam a rung kawl lai, zeidah rung tuah ti lai a ti ti si. Jesuh rat lainak kong le a ratnak kong ah hin Laimi kan cawnpiaktu kan u kan pa le hna nih hin tampi an zum lo. Mah kha bantuk te khan kha Bible caang zong kha Jesuh ratnak le harnak hi ai peh lengmang mi si caah Bible nih a langhter lengmang mi si caah kum sarih cheutu fihnung le harnak a ti bantuk khan ai pehmi si caah khan Bawipa ni tiah a langh tikah mah kha an punh an pehtonh i Jesuh a ra cang tiah an ti i a tam deuh cu keimah pumpak zong hi Jesuh a ra ṭhan lai lo tiah caan saupi cawnpiakmi ka si. Jesuh zeidah a rung tuah? Kan thih hi a donghnak si. Pentecost ni a ra cang. Zeidah a rung tuah ti lai? Kanmah tu hi pe kan kal lai cu tiah caan saupi a timi ka si. I cucaah cun mah kha zei khoi ka dah ka lak ve tiah cun ka ruahnak kha a si hrimhrim lo. Cawnpiaktu nih an kan cawnpiak i bakheih in kan kheih i kan thinlung ah a tangmi te kha saupi kan rak dirpi mi kha si. Bible ca ka zoh tikah voikhat cu ka hmai zong sen dih. Evangelist pakhat a vak evangelist zong si ngaingai lo a vak sawhmi pa nih ka pu Jesuh a ra ṭhan lai lo na ti cu Peter chungah ka ra ṭhan lai a ra ṭhan lai ti ko kha teh tiah ti nangmah te man na hngal lo te ka rak ti bal mah cu mah cu Bible ca zong cu kan rak rel dih lo cu lio tlawm na rel mi tlawm tuk kai ti cu mah cu cun ma ti khan kan rak ti tawn i oh zaangfak kan va si dah a ngaingai cu Bible ah hram kan bunh lo i Bible nih a ṭialmi hram kan bunh lo i kan khuaruahnak kan philosophy kha kan hman caah khan kha thil vialte chuahnak si mah kha zum lo tu bak kan si ti kha a fiang bak mi si ko. Jesuh a ra ṭhan lai lo a timi a tam deuh cu piangthar lo an si tiah kei cu ka hmuh ko cu. Ti si ahcun nihin i Jesuh a ra lai lo tiah a cawnpiaktu hna cu atu i Baibal cang ning cun khan hna pawl nih khan nan lungre theihter hna seh, thin cawlcanghter hlah seh tiah a ti i hika dohnak cacang si caah Jesuh a ra ti lai lo tiah cawnpiaktu hna cu nihin ah hin cawnpiaknak hman lo bak an si tinak si ko hnga lo ma? Cawnpiaknak hman lo bak. Jesuh a ra ṭhan lai lo a timi hna a ra ṭhan lai lo tiah an cawnpiak i a zummi hna zong hi cawnpiaknak hmaan lo zummi a cawnpiaktu zong cawnpiaknak hmaan lo bak. Biakam thar i cawnpiaknak hmaan lo i ai telmi fiang riureo tein a fiangmi cu Adam sual kaa hrawm lo a timi hi zeitik hmanh ah Jesuh he na tong kho lo. Zeicahtiah cun Jesuh cu sualnak khamh ding ah a rami si cu mu. Cucaah cun kan zudin kan sa ei le kan tuahsermi sualnak hi Matthai a ngan 12 ah a ṭialmi cu minung nih sualnak an tuahmi vialte ngaihthiam an si ko lai ti. Tiah kan ngaihthiam khawh ding cu thihpi cu hau. Cucaah ngaihthiam awk a ṭha lomi sualnak a um ko. Mah cu sualnak cu Jesuh nih a thihpi. Adam sual kaa hrawm lo a timi paohpaoh hi cawnpiaknak hmaan lo. Pahnihnak, Jesuh a ra ṭhan lai lo a timi hi cawnpiaknak hmaan lo bak. A pathumnak, Bible ca cu minung ṭialmi si, a palh kho, cucun Bible zum hlah u, Pathian zum u ti phun i fim ngai a chimmi cawnpiaknak hmaan lo, biakam thar cawnpiaknak hmaan lo. Ma cu hmanh ahcun Laimi lak ah hin cheu thum cheu hnih dengmang hi ma cu an um. Cucaah cun thinhun awk zong hi a phu pah. Cawnpiaknak hmaan lo kong ka chim cu keimah hi ka rak lo tlau dengmang i cawnpiaknak hmaan lo ahcun ka rak pil dengmang caah hin ka van ruah tikah hin ka nunnak hnar cheu bak hi cawnpiaknak hmaan lo ah ka rak dir ve tikah ka lung hi a fak kho taktak. Ka ngaih hi chia kho. Kan ram kan khamh khawh nakhnga ding hi cawnpiaknak hmaan lo chungin zeitindah kan khamh khawh lai ti cu fakpin kai zuam pengmi ka ṭan pengmi si ve. Cucu Jesuh a ra ṭhan lo cu cawnpiaknak hmaan lo lak hmanh ah khan a zik pawl an si. Mah ca cun salai cu Paul nih chiat bia rak chim kha. Tiphu si. Zeicahtiah tiphu bak si mah kha. Hell tlaknak phiat lan pei an tuah cu mah cucu. Hell.